Un di kes pontu ki txeu mudjer ta kumesa ta fla si, nau, ami N pode, mi N ta konsigi. Bu sa panha, bu sa ta afasta bu feminismu di bo. Nau, Adelcia, mi N ta lé Bíblia, mi N ta kel-li, N ta bai igreja, N ta kanta, N ta. Ok, fine. Ago bu emosional. U ki ta kontise ku nos ki nu ka ten kontrolu. Pa e ten asesu di tra-u di sériu, e ten bo password. Sen maturidadi. Nton, kel maturidadi ki e ka tene ta faze txeu asnera. Seja benvindu a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Uh, kel é bu manu LP, dja nhos konxe-m, ta sta li sénpri tudu dia dumingu. Má nu sta ta djobe faze kel podcast twice a week. Uh, pur isu ki oji tanbê nu sta li kuarta-fera, uh, nu sta djobe poi pé na aselerador ma más, más txeu pamodi, you know, ka pode para, alvês ta da vontadi di arma, ha, ma la ku ten ki ta da-l más txeu inda, más konsistênsia. Oji na kaza nu tene Adélcia Fernandes. Ih, foi rocha na meio tanbê. Adélcia Rocha Fernandes. Rocha é apelidu di, di, di nha mudjer. Oh, yeah? Ka pode skese, ya. Então ten ki sta la. Rocha é, é Santo Antônio, nha mudjer é Santo Antônio. I N tinha gana pa el staba li ku nos, má nu tenta konvense-l, má el ka ben. So, minis, Adelsa, N stive ta fala ku el na tilifoni, el fala uns asuntu ki N fla, uau! I nos komunidadi meste obi kel vós li, kel, di kel mudjer li, di kel mudjer ki ten txeu spiriénsia di vida. I nu arma dibati muntis kuza memu profundu. E bai mesmu deep, ma nho sai mo ki algen ta fala ku bo i ki bu ta fla, damn, kel algen li, di undi ki es ta sai ku tudu kes konhisimentu li? Nton N fla, yo, é klaru ki nu sta ben black and white pa nen fala di, pa nen pô-l pa tudu públiku obi. I N ta spera ma tudu algen ki sta na live ta ta share kel live li pa txiga na mudjeris kabuverdiana. pa txiga na mudjeris kabuverdiana pa nen oi mo ki nu ta labanta nos autostima. Un kuza ki el fla-m kel dia na tilifoni ki N gosta txeu el sa ta fla-m parse-m ma el ten un salon na Brockton, right? Aha, el ten un salon na Brockton, nton é klaru ki nu ka sta fla nomi di ningen ma nton el ten txeu interason ku mudjeris ta ba salon, ka simé? E kel kuza ki el sta ta fla-m, mudjeris ta konpo beleza exterior, Exterior, ya. mas ten kel otu ki é Interior. ki é kel más inportanti, right? Ya, pamodi txeu ta bai ta Logu ki txiga la di porta, prinsipalmenti ora ki es txiga logu ku kel rostu pizadu, N ta fla, Nau, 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 torna sai, torna sai. Es ta fla, Kuzê ki pasa? N ta fla, Nau, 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 pa torna sai, pa torna sai. Es ta djobe-m ku kel rostu si, kuzê ki bu sta na el? Ora ki sai, dipôs N ta fitxa porta, N ta kinha porta, N ta fla, Seja benvinda. N kumesa ta ri, N ta fla, é kel-li propi ki N sta speraba. Nton, nu ta kumesa ta trabadja kel autostima la di porta. É ka tudus, alguns dja dja sta kustumadu ki es sabe dja ma Ma mi la di porta, ma es ten ki ta traze-m kel enerjia, mas e inpurtanti di tudu kel-la txeu ta ba salon, pratikamenti ka pamodi es kre ba faze kabelu. Maioria ta bai ta kre ba dizabafa, ta kre ba fala, nton kel-la é un prosesu ki leba-m a fla nau, ten algu más, pamodi txeu ta atxa autostima é kuzê? É faze kabelu, É faze izersísiu, tene korpu sexy, bisti, sta ben aprizentadu, poi un make-up, ok, nha autostima sta riba la. Má, nha pergunta é, i óra ki bu ba pa kaza? Óra ki bu ba pa kuartu, ki dja bu toma bu banhu, dja laba bu róstu, dja tra make-up, ki kel kabelu sta pegadu ô si sta modjadu, ki dja ka tene kel nun beleza i kel autostima interior? Kal ki é diálugu ku ta ten sobri kel autostima, undi ki el ta bai. Nton é kel-la ki leba-m a krê intende más, pamodi é ka é normal un algen ta sta asin, ok, ami é filís sô óra ki N faze, ami é filís sô óra ki N tene. Nton, na verdadi, kuzê ki é felisidadi ô di undi ki ta ben felisidadi? Nton, é algu ki N fla si, nau, el ten ki ser trabadjadu. Nton, komu nha perfil ami é mutu kurioza, ami é, kel é un otu pontu tanbê ki nu ta bai, mi komu un perfil influenti i dominanti, nton N ten kel parti di krê sabe más, kel kuriozidadi. N ta krê óra ki N odja N ta fla, uau! É ka pode ser ti si. Pamodi ki é si? Pamodi ki kel-li? Sénpri N ten un pergunta. Sénpri N ten un pergunta. Adelsa, N ka kre korta-u, ma i ma pesoas ta kre sabe di Adelsa. Fla-nu ken ki é Adelsa, dipôs nu ta ben txiga na pontu. N bai mutu rápidu. So, fla-nu kenha ki é Adelsa. Uau! Primeramenti, kel-li é un pergunta mutu fórti. É un pergunta ki ta mexe ku ser umanu, non sô El ta mexe profundu, el ta mexe ku emosional, el ta mexe ku un pesoa la di déntu. Pamodi txeu algen óra ki bu pergunta-l kenha ki é bo? Automaticamenti, como assim? Ken ki é mi? Ami, por exemplo, ami é Adelcia, ami é LP. Nau, kenha ki é bo? Ta ben más Ami é profundu. mi. Nau, kenha ki é bo? Nton é tipo ki ta ten un, un, é ta paraliza. Uau, kenha ki é mi? Di facto. Alvês otu algen nen ka sa ken ki es é. Ya. Ok. Pratikamenti kela ki nton pa N leba kel pontu li profundu é através di kre sabe ken ki mi é ki oji N torna pratikamenti ta ileva Délcia ki mi é oji. Pamodi enkuantu bu ka intende kenha ki bo é, na verdadi, pamodi un kuza é sabe ken ki bo é, ok, N sabe ken ki mi é, i dipôs? Otu kuza é xinti ken ki bo é, otu kuza é karega i vive ken ki bo é. Ok, ok, ok. Kel kuza li sa, sa txeu oji en dia, txeu pesoas ka sa ta vive na es, sa ta vive pa otus pesoas. Munti pesoas sa ta vive pa social media, sa ta vive pa agrada algen. I ma tinda bu ka fla-nu ken ki é Adélcia. É pamodi Pamodi ki N ka responde? Pa N sabe, monti algen ta fla, ti N ka responde-m. Mas kel pergunta li, antis di N responde ken ki é Adélcia, N ta prifiri ki kenha ki sta ku nos pa kumesa ta fla-nu ken ki es é. Ok. Nton, na final, N ta ben fla ken ki é Adélcia. Ok, ok. Pamodi ok. si N fla si gósi li, ok, Adélcia é isu, isu i isu. Nton, óra ki bu kumesa ta pergunta, Pessoal, ken ki nhos é? Ô ami é isu, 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 Yeah. isu. Má sô pa apresenta, primeramenti, nha nómi é Delsa, más konhesidu pa Dexa. Ami é mãe, esposa e mãe di Wendy, di Chelsea, mãe di Tesla, Gabriel, Gabriena. Ami é filha, ami é irmã e amiga. Nton nu ta dexa kel otu parti nu ta bai más profundu la pa fin. Ya, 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 ya. Ariel, sa ten mutu más ki kela di, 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 di sobri bo. Muitu. Kantu ki nu papia i kada palavra ku tra di bu boka faze sintidu. I, I don't know si nu ta konsigi go as deep na kel Ok. podcast li, pamodi alvês munti konversa di tilifoni ka ta bai na kambra. E ta fika só na tilifoni. N ta fla, Yeah. N ta fla-l txeu, N ta fla, nha genti, pamodi ki i nu ka ta txiga na kel level ki nu ta konsigi bai na kambra i fala sima ki nu kaba di fala gosi li na tilifoni. N ta papia ku nha amigu, nu ta dizabafa, ta fala tudu kuza, N ta fla, yo, kel-li si nu papia-l na kambra, e ta ser un grandi, e ta ten txeu inpaktu. E ta kontise. E ta ten txeu inpaktu. Adelcia, N kre, nha kuriozidadi, N kre sabe nível di skolaridadi di Adelcia. E na, na skola N bai ti i désimu primeru, dipôs N kaba pa dizisti di skola, pur, mo ki N ta splika? Na momentu ki N kaba pa dizisti di skola, txiga na un pontu ki Na na kel fazi N staba na kabesa rixu, na manera di fla. Pa N ka tinha kel kuidadus ki N ta fla prizensa di un mai, prizensa di un pai. Nton, mi era kuidadu pa nha tia. Nton, txiga na un pontu ki alguns kuzas, kel-li tanbe é un dus pontus ki nu ta ben traze duranti di kel podcast, ki leba-m a dizisti di skóla. Nton, oji, úniku kuza na kel momentu ki kontise di kel dizisti di skóla ki oji N ta fla M'é Deus, pamodi N fla, bu sabe un kuza, N ka tene kabesa pa skola, xa-m ba faze, xa-m ba prende faze kabelu, ki é profison di nha mai. Ó ku fla na skola, bu sa fala la na Kau Verdi? Aha, Ok, na Kau ok. Verdi, antis di N sai di Kau Verdi, pamodi N sai di Kau Verdi, N bai pa Purtugal, N vive pa Purtu na Purtugal alguns anus, dipôs N bai pa otus país di Europa, dipôs N volta Purtugal, dipôs N ben pa Merka. Uhum. Ah, ya, ya, kel ainda más txeu na bu bagajen, pamodi Yeah. pesoas ki ta vive na diferenti, uh, diferenti país, e tendênsia é di más open mind, right? Yeah. Nton, un di kes kuzas la ki leba-m a diferenti kaminhadas, pamodi oji, na kel momentu, úniku kuza ki ben na nha kabésa, N fla, xa-m ba prende un un profison, xa-m aprende faze kabelu ki é profison di nha mai, ki dia ki N kria N ten un indipendênsia finanseira, si N ka ta dipende di ningen, sabe ma N ta dipende di nha trabadju. Má na kel momentu é i N pode fla é kabésa di infánsia ki fla-m ma oji N ta intende ma é Deus ki pô-m kel-la na nha menti pamodi Oji pratikamenti kuzê ki N ta trabadja nel kabelu. Nton oji N ten kuzê un salon di beleza. Nton N ta kridita ma na kel momentu ten txeu kuzas ki bu ta fala bu ta atxa na é kabesa é mi. Nau. I antis di N kumesa primeramenti N ta agradese Deus, dipôs N ta agradese. Abo, why ki N sa ta ta da-m uns salusus ki N ka sa ta intende? No, it's ok. Alvês, alvês as we go nu ta relaxa. Alvês é pamodi gosi ki nu kumesa. Deve ser é pamodi sa ki N sai di friu. Ma acho ki N sa nervosa, né? Txeu sa fla, na será? Mas pronto, nu bai. So, bu fla Deus i Amélia Pi, N kre ben entra nun deep studu bíbliku pamodi nha mudjer sa ta insentiva-m pa N faze-l, pa N faze-l, pa N faze-l. Falandu ku bo, bu ta mostra-m ma muntis kuzas ta ben inkaxa pamodi e bu ta mostra-m ki tudu éra obra di Deus na kel poku konversa ki nu ki nu tivi. I nha mudjer mê ta fla-m kel-la. I bu bu ta bu ta frikuenta algun igreja ô bu ta pratika bu relijion sima ki nha mudjer ta faze? Nha mudjer na se kaza el ta lé se bíblia na kaza sen ba nun igreja, má el ta lé propi, é deep. N ta pa akredita ma kel-la é más midjór alvês ki bai igreja, pamodi ten pesoas ki ta igreja sô pa bai. Má nha mudjer dja el nau, el ta ora ku juelhu na txon, tudu kel-la. I bo tanbê bu ta sta na kel tipu di. Ya. Partindu na kel pontu la, pur izénplu, txeu algen ta fla si, Ami é krenti. Txeu ta fla, Ami é kriston. Ô txeu ta fla, Oh, N ten un relijion. Perdon. Si bu ben rapara, un kuza Ó ku ta fla bo é krenti, na kel pontu la N ta fla krenti ti diabu é krenti. Mas un kuza é kristianismu karega Kristu. Nton kuzê ki na kel pontu la ki N ka ta, óra ki N ta fala ku algen di parti spiritual, N ta N ka ta introduzi rilijion. Pamodi ser umanu é mentalizadu ku un krensa ta karega más rilijiosidadi ku fanatismu di ki un kristianismu. Nton, na kel pontu la, N ta prifiri fla si, nau, N ta fala spiritualidadi. Nton, óki ku ta fala spiritualidadi, sa ta traze kuzê? Esensia di bu natureza, kel ki é, mi N ta fla si, ok, en vês di N fla-u di rilijion, ok, tevi un rilijion ki N konxe Deus, mas Otu kuza é ten intimidadi ku Deus. Intimidadi, ya. Ok, lisensa, ka simé bu sa fla otu kuza, dja intendi dretu, zo sa ta fla, mi N kriadu dentu katólika, ma é ti ki N krisma, N fai tudu, N fai skuteru, fai tudu kela, ma mi ta kridita ma ti na N ka tene kel intimidadi ku Deus. Ok. Abo na ki pontu, kuze ki fazeu Realmenti, di bo pa bo, di bu livri spontanea vontadi, fla, Adélcia, N kre kria intimidadi ku Deus. Kuzê ki pasa na bu vida ki bu fla, N kre prokura Deus di verdadi mésmu? Perguntas sen respóstas. Bu ka sabe? Perguntas sen respósta. Perguntas ki leba-m a ten intimidadi é Ok, perguntas perguntas sen respósta. Ok, ki dja N ntende. staba ta tinha sen N tinha respósta. Nton, N kaba pa ben frekuenta un igreja pamodi tudu ta kumesa di la. Pamodi antis N ben di un relijion ki N ta odjaba txeu kuzas asin, N ta fla si, N ta odjaba Deus sen ofende ningen, mas na kel pontu di vista N ta odjaba Deus komu un mostru. Pamodi? Pamodi Un, pur kauza di nha profison, dos, pur kauza di sertus kuzas. Nton, pur izénplu, gósi li bu pode fla si, oh, YP, un izénplu, kel algen pode fla si, oh, ami N ta fuma, ami N ta bebe, ami N ta pratika sertus kuzas ki ka ta agrada Deus. Nton, ker dizer ki mi N ka é di Deus, mi N ta bai infernu? Nton, un kuza ki N kaba pa intende kuzê ki é ten intimidadi ku Deus, pamodi Deus é amor. Nton, N ka meste fla-u ami di relijion tal, N ka meste ta fala di Deus pa odja Deus na mi, mas si bu odja ason di kel algen, bu ta konsigi identifika, pamodi el ta fla el é mansu i umildi. Nton, através di bu ason, ka bu kel kuza di rilijiosidadi, Deus, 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 nau, mi é mi é relijion, mi N ta kre, nau, dexa. Bus ason ta mostra. Bu sa intende? Nton dexa bus tudu na bo ta fala nau, algu ten la diferenti. I falandu di intimidadi, txeu ta pergunta mo ku ta ten intimidadi? Ago nha pergunta é, bu ta konsigi abri un segredu pa un algen ki é ka bu amigu? Bu ta konsigi fala ku un algen pa bu fala abertamenti ki é ka bu amigu? Nau, nau, nau. Nton é kel-li. Nton intimidadi é ser amigu di Deus. Kumesa ta da-l, ta buska-l, intrega-l, óra ki el ta ba ta odja, el ta kumesa ta intrega-u. Nton foi la, konsoanti mi, pur izénplu, kandu ki N frikuenta igreja, N ta odja un pastor ta prega. Nton primera bês, pur izénplu, revelason, kandu ki N kumesa ta odja, ta fala di revelason, N fla, uau, komu asin ta revela? Komu asin? Pamodi palavra ta fla, Ka bu duvida di mi, mas faze prova di mi. Nton, mo ki ta faze prova di mi? Sima bu ta faze prova, ok, xa N testa si LP é sériu, xa N testa si LP é onéstu. Nton, modi ki N ta testa-u? Ten forma, ku perguntas, ku ason, ku riason. Nton, foi la ki N kumesa ta bai na Bíblia, ok, palavras li ta fla tal, ok, Deus se ta fla, kumesa ta mostra-m tanbe. Nton, el ta parti através di rinúnsia. Ami N studa Bíblia tudu, tudu infánsia. N xinta na sala di studa Bíblia la na igreja di Txada, N fai tudu kes kuza la, má mi N sima ki N skese tudu kes kuza di Bíblia. Mi éra mininu tanbê, éra mó ki nha mai ki ta forsa mi pa N baba. Só ki bu ta forsadu, bu ta bai bu ta xinta na sala, un kuza ta entra-u pa li, ta torna sai pa la. Bu sa intende? Má i. Un di kes kuza la ku ta fla studa Bíblia, ok, ok mi N lé Bíblia, studa Bíblia. Bíblia ka foi fetu pa studa, Bíblia ka foi fetu pa bu odja-l sima ku ta odja un livru. Pur izénplu, N pode pega kel livru li, N odja se kapa, se titlu, ok, el ta faze sentidu. Mas apénas el ta fla Bíblia sagradu. Nton, se é sagradu, é algu santu. Nton, na kel momentu la, N ta fla Bíblia foi fetu pa ser vividu. Pamodi kada bês ki bu kumesa ta lé, ta kumesa ta imajina, pamodi ó ku lê-l un dia ta ser un, ó ku lê-l otu, konsoanti bu ba ta intrega. Ya, ti ka N ka finda kel pontu, sa N studa tudu kel kel ténpu la, ka simé? Gósi N ta odja nha mudjer ta mostra-m muntis kuzas na Bíblia, pa dja mi N para as un adultu konsienti, ka simé, ta intende tudu kuza, N fla, uau, tudu kuza di mundu sta tudu la na Bíblia, é modi, é modi? Izatamenti. Tudu kuza. Di pista dinheru, di amigu ta traiu, di di spoza kornu, tudu. N fla, uau, tudu sta la. Di rikeza. Tudu. Pur isu ki kel é un di kes pontu ki oji N ta atua na kuzê? Na tudu 3 ária. Pamodi ki txeu algen ta fla si, oh, dja kumesa ta fala di Deus? Nau, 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 N ka kre obi. Ô el sa ta fala di, pur izénplu, un un fanátiku ô un rilijiozu. Ô el sa ta fala di dinheru, ô dinheru é ka di Deus. Prontu, dja bu sta ta elimina un pontu. Ok, un algen ki é ateu, ô el sta ta fala di Deus, nau, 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 N ka kre obi, el sta elimina kel otu pontu. Nton, si nu rapara, anos é un trindadi, korpu, alma i spiritu. Nton, alma é kuzê? É nos sentimentu, é nos pensamentu. Kel ki nu ta pensa, kel ki nu ta xinti. I spiritu é nos mundu spiritual, nos menti, kel konekson di nos esensia. I fíziku é kel ki é kel autostima exterior. Nton, si kel dos ária la ka sta trabadjadu, ou seja, ka sta alinhadu, konsekuensia ta ben na korpu. É kapaz di un algen, é un kuza, é un spreson ki N sa ta obi txeu gósi, pas, pas, N kre pas, N sta na pas, oh mi N kre so nha pas, N sta na nha pas. É kapaz di un algen fla ma el sta na se pas, ma el é sen sa ta sigi Deus i bu intende? Ta dipende di kuzê ki el ta odja komu pas. Ok. Pamodi, pur izénplu, na bu pontu di vista bu pode fla si, ok, N kre sta en pas. Ok, bu pode fitxa pórta, ningen ka sta li, ka bu sta ketu, bu sta en pas. Agóra, déntu bu menti, será ki bu ta sta en pas? Ok. Kuzê ki kel diálogu internu ta fla-u en relason a pas? Pamodi Yeah. un di kes pontu tanbê ki Bíblia ta dexa-nu sabe klaru, Nu mundu tereja i aflison. Yeah. Não temes, porque eu venci o mundo. Nton, kel pontu la, bu ta odja dôs ladu. Ok, pas, ki forma? Pas exterior, pas internu. Nton, ta dipende di pontu di vista di kada Pa, pesoa. pas internu, kel-la ki N sta fala nel propi. Pas internu, ki N ta atxa ma é un kuza ka fásil. So, N ben ta prende, na nha forma, ka simé, na nha vivénsia, N ben ta prende. P'sê ma nos tudu ta xinti ódiu, right? Ke, ningen ka pode fla ma e ka ta xinti. Ma, ma, ma tudu algen ta xinti kes sentimentu di ódiu, di invéja, tudu algen ta xinti kel-la. Ma, i bu ta atxa ma un algen, ami N ta uza un stratéjia super ki N ta uza-l txeu. I óki N odja ma kel tipu di sentimentu la sa kre ataka-m, N ta tenta tra-l, N ta fla-l, nau, odja-l na otu ladu LP. I nha pergunta é, é un senti, no izi, kel sentimentu la izisti, right? É normal. É normal, ya, tudu algen, ningen ka pode fla ma razon ki N sa ta fla-u pamodi nu ta ben entra más pa frenti na kel pontu di kura, kantu ku fla-m di kura, N fika ta pensa, kura modi, sera ki un N ta fla-u klaru kuzê ki N pensa. Será ki Adelsa ta konsidera ma el é un algen kuradu dja sta pamodi fla ma pa kura algen bu ten ki sta kuradu abo? Ten ki sta kuradu. Bu fla-m kel-la, N ka ta skese. I mas N ka kre perde nha pontu, kuzê ki éra nha pontu? Na undi ki N staba? Dja N dja N Ah, perde. di pontu di Pas. pas. Aha. Si ta konsidera pas y raiva, ora ku ta xinti raiva, si é normal kel sentimentu ki ta fika ku el. Ya, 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 ya. So, nu entra na kel parti di kura li. N tinha gana entraba na kel parti la. So, Pur na. izénplu, na raiva, sima ku ta fla di di raiva, é normal bu xinti raiva pamodi bo é ser umanu. Nton, si nos é ser umanu. I si kre bu konsidera bu kabesa ma bu é un algen kuradu, bu ta bu ka ta fuji kel sentimentu la. Nau. Bu ta kaba pa bu ta xinti raiva. No Bu matter ta what. xinti raiva pamodi tudu ta kontise na nos vida pur dos motivu. Kel krensa ta kontise pur dos motivu, sobri forti inpaktu emosional ô pur ripitison. Nton, sobri forti inpaktu emosional, pur izénplu, mininu bo é buru, ô dja manda-u pa bu faze, bu ka faze dretu, bati. Nton, konformi bu bati na kel momentu, dja el sta sobri forti inpaktu emosional. Ô nton, ripitison, abo é buru, abo é buru, abo é buru, bu ka ta faze nada di ki vali, bu ka presta. Nton, kel ripitison, óki txiga na kel adultu, el ta fika la. Agó, voltandu ao raiba, N ta torna traze un izénplu sinplis, inveja. Txeu algen ta fla, mi N ka ten inveja. Tudu mundu ten inveja. Ta atxa ma ya mintira, tudu algen ten. Agora, ten diferensa di sabe ten inveja i kuzê ku ta faze ku inveja. Nton li ki ta ben kel parti ki N fla-u, na vida 10 pur sentu é u ki ta kontise ku nos ki nu ka ten kontrolu. Ki algen ta faze ku nos. Pur izénplu, un algen ofende-u, un asidenti di karu, Ya, nu fala di kel-la, nton ya. algen disrispeta-u. Agora, 90 pur sentu ta ben di kuzê? Di u ki bo bu ta faze ku kel ki algen faze ku bo. Nton, li sin sin kel parti di raiba, kuzê ki ta leba-u a kontrola raiba? Intelijénsia emosional i sabedoria. I sabedoria di undi ki ta ben? Di Bíblia, di konhisimentu, di intimidadi ku Deus. Nton, kuantu más bu alimenta di Palavra, más sabedoria bu ta ganha. I intelijénsia emosional ta ben di undi? Di konhisimentu. Nton, li ta ben konhisimentu i autokonhisimentu. Nton, óra ki bu invisti tudu dôs, é li ki kel 10 pur sentu, pur izénplu, bu disrispeta-m, ok, kuzê ki N ta faze ku el? Ok, dja stresa-m oji, nha dia ta kontinua ta stresadu pamodi bo ô N ta toma un disizon? Kel 10 pur sentu ben di bo, agó kel 90 pur sentu é mi ki ta sabe kuzê ki N ta faze ku kel ki bo bu faze ku mi. Nton é fásil, é li ki N ta torna traze kel otu pontu di autoresponsabilidadi. Pamodi N pode fla si, ô É N sta xatiadu pamodi LP xatia-m. Nau, LP ka xatia-m. N dexa LP xatia-m. Ou seja, N dexa kel atitudi di sel xatia-m. Nton, sima otu pontu ki nu fala, pur izénplu, bu ta irita ku konportamentu di algen, mas nos menti é izatamenti sima nos selular. Ok. Kuzê ku ta faze ku bu selular anti di bu entra? Poi password. Password. Ken ki ten asesu na bu password? Abo, so bo. I ken ki bu da, Uh -huh. né? Nton bu menti é kela. Pa e ten asesu di trau di sériu, e ten bu password. E ten bu permison. Nton, si bu da-l password pa e asesa, é klaru ki e ta da-u, ki e ta trau di sériu. Ken ki ta konsigi trau di sériu? É algen ki ten asesu a bu pontu fraku. Algen ki konxe-u profundu. U ki N kaba, lenbra na konversa ki nu tive. I ofensa ka ta umilha, mas i umil i aliás, disrispetu, ou seja, verdadi ka ta ta umilha, agora mintira ta ofende. Ta ofende, ya. Nton, ken ki ten asesu a kel profundidadi di bu konhisimentu, bu pontu fraku? Ken ki ta konsigi umilha-u ku verdadi é ken ki Pessoas ki konxe-u, konxe-u, ya, ya. né? Aha, Nton, ki- mi N pode, pur izénplu, disrespeta-u, ofende-u, mas não umilha-u. Ok, ya. Kel-la ki bu sa ta odja diferénsa. Nton, na kel pontu li, raiva é normal. Nton, N ta torna traze pa Bíblia kuzê ki el ta fla, Irai-vos, mas não pecai-vos. Bu pode ira, bu pode xatia, ok, el pidi stresa-m, kel otu dja irita-m, É 5 sugundu. 5, 4, 3, 2, 1. Kuzê ki N ta faze ku el? Óra ki bu toma kel 5 sugundu, é li ki ta ben kel 90 pur sentu di bu parti. Ô bu ta era, bu ta dixi no mesmu nível di faze o mesmu, ô bu ta faze midjór. Nton, voltandu a u ki N ta fla. Kel ki bo bu ta konporta ta fala di kel ki bo é. Kel ki mi N ta konporta ta fala kel ki mi é. Omi, algen, i txeu ta uza kel spreson, buru undi ki da-m koxa la ki N ta da-l. Ma lenbra ma ora ki bu la ki bu da-l, kuzê ki bu sta torna a ser? Un buru sima el. Pa ku da koxa nhos sta ta torna dos buru. Aha, exato. Adélcia, um, alguns N ka, N ka pode, ami N ta ben relate nha experiência própria ku otus, ma ami N ka ta importa. So nha mudjer alvês ta konse, ta kons, ta konsidera-m ma N ten, uh, ma N ta aji txeu pa inpulsu. Ma ami N ta odja nha kabésa txeu bês na un situason mutu uh, ki N podia sai di kabésa, txeu bês N ta fla-l, pi, kalma. N ta, N ta pâpia ku nha kabésa. N ta pâpia ku nha kabésa, kalma nha manu, kalma. Si situason sta mariadu, kel-li dja kontise, nu mó ki nu sta ta ben rezolve-l. Lenbra ma dja-u pasá pa muntis prubléma antis, LP. Un di kes prubléma, es ka sta li más, dja es bai, dja es fika la, la na tras. Kel-li é apénas más un ku ten ki ta ultrapasa. Bu sa intende? Mó ki nu ta fala na kel uh, kontrolu emosional la? We gotta go more deeper than uh, bu fla, bu ten ki ser en kontaktu ku Deus. Uh, kel é un di kes kaminhu, ka izisti un otu kaminhu tanbê pa bu txiga na kel uh, kontrolu emosional la? Dizenvolvimentu pesoal, dipôs intelijénsia emosional. Pur izénplu, un di kes párti ki N ta atua, intelijénsia emosional é kuzê? Ativa identidadi di pesoas. Pamodi, pur izénplu, gósi li, kuzê ki más ta ku ta fla ta pô-u perde kontrolu? Kuzê ki más bu ta ditesta ki óra ki bu odja algen ta faze, bu ka ten kontrolu del? I don't know, ami óki un algen ta faze un éru na un kuza óbviu ki nton é sô mi sinplis, N ta fla, how come ki el ta faze kel éru la? Ta tra-u di sériu. I alvês óki dja-u fla-l un kuza ki dja ripiti-l monti bês. Kel mésmu, N ka tene nen Facebook na móvel pa un kuza, má dipôs N sa ta ben poi. Má minis kada un sa ta faze ses. N kre, N dipôs N ta fla númeru, minis ta, ta, ta kuza. Má é midjór nu foka na nos konversa, dipôs gó nu ta ben fla-s pa es faze-nu pergunta. Ok. I Ko perde. un di kes kuzas, pur izénplu, ki txeu algen ki, ki N ten notadu na redi sosial, algen ta diminui kel ki ta ben di parti di Deus. Oh, tudu kuza é Deus, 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 igreja, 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 igreja. Ora ki kel ser umanu sta na últimu, na pior, bu ta odja tudu algen ta fla, Ora pa el, reza pa el, pidi pa el. Agó, bu ka ta oia ma bu meste Deus ti bu fika sô bo ku el. Ti ki bu na un pontu dja ki ten ki ta rekore ku el. É sô el ki bu tene. Ó ki bu perde tudu ki bu fika sô ku el na kel momentu ku ta fla nau, é li. I ka ten midjór momentu di óra ki bu sabe ma bu sta ku un algen ki nunka ka bandona-u. Apezar ki el e ta fla, Ainda ki bu mai ku bu pai abandona-u, ami jamais N ka ta abandona-u. Ma Deus é bon go. Ó ki sta go la di riba go tudu sabi. Bu ka lenbra del ma bu ben lenbra del li di baxu ma e tomou simé. I kela ki é un é un amor ki tudu dia N ta pidi Deus pa da-m kel sensu di ten kel amor ô tudu dia N ta pidi-l ajuda-m ten kel amor ma é ka fásil. É ka fásil. É un prosésu. N sabe ma tudu dia N ta trena-l pamodi é fásil di N fla si, LP N ta ama-u komu nha irmon pamodi nada bu ka faze-m. Ago é ka fásil di bu faze-m pior asnera, bu ofende-m, bu maltrata-m, bu umilha-m. pa N kontinua ta ama-u. Má Deus go ta. Ya. Nton, é li ki bu ta konsigi intende kel verdaderu amor di Kristu. El ta fla, Ama bu prósimu. Mas é fásil di N ama-u pamodi nada ku faze-m. Agó, kel odja amor di Kristu é óra ku faze-m algu pa N kontinua ta ama-u. Nton, kel-la ki é algu ki N ten trenadu na mi. Ki Kantu ki N fla-u kel pergunta, bu fla-m, bu fla-m, i bu fla-m através di relijion, bu fla otu self, kuzê, bu fla-m. É korpu, alma i spiritu. Nton, pur izénplu, di parti emosional, i voltandu a pergunta ki ki N faze-u, Un izénplu gósi li, kuzas ki riason ku konportamentus ki nos nu ta tene é algu ki ta ben la di infansia. Kel pesoa ki bu ta torna adultu é algu ki ta ben la di infansia. Ki sta plantadu, ya. Pamodi é fásil i un kuza N ta pidi mamá, papá. N ta love nhos, nhas pais N ta love nhos. Mas en jeral, pais ta sukundi ses pasadu ku fidjus i ora ki fidju torna adultu el ta ten konportamentu ki kel konportamentu ta dexa-l pur izénplu ten txeu i pesoas ki ta pasa pa un situason i frustranti pamodi el ta fla si pur izénplu ora ki el djobe se pai ô el djobe se mai El ta fla si, Nau, uai ki mi N tene kel konportamentu li, mas ami nha mai é ka si, ami nha mai nha pai é ka si. I izatamenti sobri kel kel tema li, oji N staba ku nha mai, el sa ta fazeba mi kabelu, el faze un konportamentu la ku Mai mi. Tina sa faze kabelu? El ki faze-u kel-la? Ya. Beju mamá, shout out pa nha mai. Minis, nhos odja li kel presiosidadi li é nha mai, oji ki tenen Linda maravilhosa pa nhos nton shout out pa nha mai txutxu i nton e faze un konportamentu ki n fla si mama uai ku sa faze kela ma e sa ta insisti na faze kel kuza n fla si gosi n fla li n torna traze kel pontu li pur isu ki es ta fla ora ku e konportamentu di fidju djobe mai Mas é fásil fla, nau, nha mai ka ten kel konportamentu li. Mas kel pais, óra ki es sta na kel fazi di juventudi, el ta faze txeu kuzas sen maturidadi. Nton, kel maturidadi ki el ka tene, el ta faze txeu asnera, el ta komete algu ki óra ki el ben kria ki el ten kel maturidadi, el ta kumesa ta xinti vergonha ô rimorsu di ses konportamentu la na pasadu ô na juventudi. Nton, kuzê ki es ta faze? Es ta muda mas es ta kumesa ta sukundi ses pasadu. Nton, ó ki bu sukundi bu pasadu, pur izénplu, mi li sin sin, N sa ta mostra-u, uau, es sta aprizentadu, es sta bistidu, mas déntu di mi ô pa tras di mi, N pode sa ta bisti un ropa ben aprizentadu, mas ki é sô kel parti frenti, ki pode ser la pa tras sta tudu ratxadu, sta tudu ku prubléma. Nton, é si ki pais ta reprizenta pa fidju. Sô ki fidju, óra ki txiga na un sértu idadi, ki el kumesa ta entra na rilasionamentu, dja ten fidju, ta ten es konportamentu ki ta frustra, ka ta intende why ki mi sa ta tene kel atitudi li, kel konportamentu li, sendu nha mai é ka si, nha pai é ka si. Má bu mai ka mostra-u kel ladu la del, el sukundiu el. Nton, kel-li é un di kes apélu ki N ta faze pa pais, pa mai. Nhos ten un konversa ku nhos fidju pa más ki adultu abertu. Ko ten medu di sukundi bu pasadu, pamodi bu pasadu ka ta difiniu ken ki bo é. Bu bu pasadu ka ta difiniu bu futuru. Oji un di kes kuzas ki N ta fla mi nha pasadu é apenas un biblioteka. Pamodi N ten ki ta ba odja nha stória. Nton nha stória ka ta difini-m ken ki mi é oji. I tanbe Bu pasadu é fazi, kada momentu é un fazi. Pamodi el ta traze-u kuzê? Kresimentu, konhisimentu, mudansa. Prinsipalmenti bus pasadus di doris. Nton ten txeu algen ka ta kre asesa ses doris di pasadu. Ô nau, kel-li N ka ta kre fala. I óra ki es fala na kel pasadu, el ta torna un prezenti, pamodi es ta sesa kel firida. Lenbra kuzê ki N fla-u di kel párti ki bu ten ki kura. Agó, kel kura é un prosésu, ki é algu ki é difísil pa un ser umanu. Primeru el ta kumesa kuzê? Perdon. Perdon, é. Un kuza ki é ka fásil i perdoa é ka fásil, nau. I txeu algen ten kel pontu la, ô, Ami dja N perdoa, ma N ka skese. É klaru ku ka ta skese. Pa bu skese ten dos opson, ô bu ten amnésia ô bu ten Alzheimer. Nton ka ten komu bu skese di bu pasadu. Pamodi si bu rapara bu pasadu, pur izénplu, mi ten txeu kuzas di nha pasadu ki N ta fla Deus, Ka bu dexa-m skese di undi ki bu tra-m. Pamodi ki N ta fla pa el ka dexa-m skese? Pamodi txeu momentu óki bu skese di undi ki Deus tra-u, bu ta karega kuzê? Arogánsia? Pripoténsia? Nau, mi é más ki bo, N sabe más, N pode más. Bu sta intende? Pur isu ki ta txeu algen ta fla si, oh, dipôs ki el vira si, el skese di undi ki ben. Nau, ka bu dexa-m skese. Más tanbê, N ka krê vive-l. Nton, un kuza é odja bu pasadu un stória, un biblioteka, panha lé. Pa kuzê? Pa N aplika na prezenti. dimostra-u, odja, N pasa-l. Si mi N ultrapasa-l, é klaru ki bo bu ta ultrapasa-l. Ago, ten txeu algen ki ta asesa ses pasadu. Imajina, N pasa-l, má é ka fásil. Alvês tanbê, N ten ki ta fala ku nha spiriénsia, N ka ta konsigi fala ku spiriénsia di otu algen. Klaru. Óras ki N ta fala ku bo, bu sabe ma alvês N ta fala ti ku nha mai, nha pai, ka simé, es ta fala ku mi na kel mésmu LP ki es konxeba désdi kantu ki N staba mininu, désdi kantu ki N tinha 18 anu, ki mi LP dja ben pa munti aprendizadu. Kel LP é ka kel mésmu LP. Kel LP li pode ten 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 konsedju pa dua bo gósi. What do you think? I é ka sô mai ku pai, N ten spiriénsia ki kontise antor di el li. Primus, bu ta ba fala kuzas, es ta es sa ta julga-u na kel LP di kel bês. N binha pa N fazeba, sô ki N kaba pa skese. N kria fazeba un dinámika na prátika di mostra algen un prusésu di vida ki el ta vive, ma N ta tenta ser u más prátiku, sinplis pusível di intende. Pamodi ki nos pais nunka e ka ta konsigi odja-u kel LP ki bu sta oji, e ta odja-u kel LP ki bai la tras. Kel-la ki é nha Torna pergunta. traze kel pontu di Jizus. El e ka faze milagri na se pátria pamodi es konxe-l. Nton, undi ki kel ta ben asesa, undi ku ta ben ten kel onra ô kel rikonhisimentu ô kel apoiu total di bus pais? É undi ki bu kopu sta kuazi ta intxi, ta transborda. Nton, primeru, pamodi kuzê ki es ta fla, falásia é baratu, má rezultadu ta rasta. Ok. N ka meste fla-u ken ki mi é, mas nha rezultadu ta fla-u ken ki mi é. Nton, gósi li, N pode fla-u si, LP, ami é onéstu. NP, bu sabe ma mi é nice. LP, bu sabe ma N ta faze kel-li. Bu sabe ki. N ka meste fla-u. Ya. Nton, Bus ason, bus. óra ki bus pais kumesa ta odja kel mudansa, pamodi é fásil, kada kuza ki el fla-u di bu pasadu é maxuka-u. Pamodi ki el sta maxuka-u? Pamodi inda kel ferida sta la. Agora, xa-m traze un poku pa N pode dexa algen intende kel pontu di ferida. Ferida é modi ki el ta forma ripitison di padron. U ki kontise ku bus pais i u ku kontise tudu na bu antipasadu. Pur izénplu, oji abo é un pai pai solteru. Bu pode kria sen bu pai. Nton li ten un ripitison di padron. Ô mi N kria se i ten dos forma, ten otu algen ki ta uza-l, ten maldison ereditária, ten ripitison di padron. Nton ripitison di padron, pur izénplu, bu pode fla si, ok, ami N nase, N atxa nha pai ku nha mai, nha pai ku nha mai é siparadu. Dipôs, N entra nun relasionamentu, N ranja ku kel algen, N bai xis ténpu, nu sipara. Un izénplu, dipôs ki nha mai engravida di nha irmon, un izénplu, bu un mai engravida, e sipara. Kel fidju, e ta bai ta entra nun relasionamentu, e ta engravida, e ta sipara. Kel otu ta bai, e ta entra, e ta sipara. Nton, na kada kel reason, si bu ben djobe bu konportamentu, e ta bai ti di bu ripitison en ripitison. Un izénplu, bu mai é ka kazadu, bu ta ripiti. Bu pode kaza, mas bu pode ka é filís na kazamentu. Na para, N ka sa intende. Bu sa ke fla na maioria di kaus é si ki ta kontise? Ta ripiti padron. Ta ripiti. Ô bu ta ripiti ô bu ta ribeldja. Nton ripiti bu ta faze kel ô mesmu kuza ki bu pai ku mai faze ô bu ta ribeldja bu ta fla N ka ta faze kel ki nha pai ku nha mai faze. Nton muita das vezes pur izénplu ten algen ki ses pais na pasadu ta fla-l abo é buru, bu ka ta da algen na vida, bu ta ser kel-li. Pa alguns el ta fla, no, como assim un pai sta fla kel-li se fidju kel-la? Serteza absoluta, muitus pais, intensionalmenti, nau. Pamodi kel konportamentu ki faze na kel momentu. Nton, so ki txeu algen ka ta intende kel parti di palavra. Palavra ta da vida i palavra ta tra vida. Nton, li ki ta ben kel parti di abensoa ô maldisoa. Pur isu ki es ta fla, palavra di mai é fórti, ten puder. Pamodi palavra di mai ten un puder ton fórti ki el ta abensoa-u ô el ta maldisua-u, el ta da-u vida ô el ta da-u mórti. Nton, pur isu ki ti Bíblia ta fla, Kuidadu ku palavra ki bu ta lansa. Pamodi ki es ta fla di kuidadu ku palavra? Pamodi ku lansa automatikamenti el ka ta volta tras. Nton, óra ki el bai el ta faze un inpaktu. Nton, la sin sin, un di kes pontu ki el ta faze kel ripitison é kuzê? Óra ki bu lansa bu fidju kel palavra, el kumesa i el, óra ki el ta djobe da un pasu di faze midjór, ta ben kel vós interna, Bu ka ta konsigi, abo é buru. El ta torna para, el ta lenbra, Oh, nha mai fla ma mi é buru. Nton, el ta ribelda, Agóra gó, N ta ser pa N mostra nha mai ô nha pai ma N ta ser. I txeu ta kumesa ser, ta ser, ti un sértus pontu, mas automatikamenti el ta para óki el konsigi. Pamodi? El toma un atitudi sértu, pamodi el muda, el krese, mas pa motivu eradu. Pa mostra. Mas, mas prinsipalmenti kabuverdianu, na maioria di kuzas ki bu ta kre faze, ke es, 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 es ta fla-u nau, es ta fla-u ma pa bu toma kuidadu, es ta kre pa bu aji safe, you know. Kalker kuza, si bu kre faze podcast, kalker kuza bu sta fla bu mai, nhas vídiu, nha mai ka mu, e ta suporta-m 100% gosi ki dja N kumesa faze dja anda. Ma ora ku kre da un pasu fora, es tudu es ta fla-u pa bu ka faze. Es ta bai konsuanti baziadu na kuzê? Na ses doris. Txeu algen ta da-u konsedju baziadu na ses spiriénsia kuzê? Na ses dor. Nton, kel dor si el ka foi resignifikadu, el ta atxa, pur izénplu, ami N sufri, bu mê bu ta sufri. Odja, dja N kunpra kel kopu la, kel kopu ben kebradu. Ko kunpra-l pamodi di bo ta ben kebradu. Nton, kel sufrimentu ki el sufri ku kel kopu, el ta fla-u ko kunpra. Nton, el ta da-u konsedju na bazi di se dór. Nton, automatikamenti, si bu ka poi na bu kabésa, nau, mi N krê kel kópu, N ta analiza si el ta funsiona o ka ta funsiona. Ok, el ben kebradu. Ago li ki sta kabe abo si bu ta paraliza na kel kópu ô si bu ta prende ku kel kópu bu ta avansa. Nton, un di kes kuzas di ripitison di padron, bu ten ki ta kebra-l. Nton, si bu ka kebra-l ô risiginifika, é ka ten komu bu avansa. É li ki ten kel dos parti ki ta djunta kuzê? Spiritual ku emosional. Pa un izénplu gósi li, ô N tene un konhisimentu spiritual. Nau, Adelson, mi N ta lé Bíblia, mi N ta kel-li, N ta bai igreja, N ta kanta, N ta. Ok, fine. Agó bu emosional. Pamodi kel emosional, anos é do, alén di korpu, alma i spiritu, anos nu ten dos emisfériu, rasional ku emosional. Rasional, LP adultu, emosional, LP kriansa. Nton kel kriansa, konportamentu di kel kriansa na LP adultu é konportamentu ki kontise la na bu infansia. Pur izénplu, gósi li, injustisa. U kuantu ki LP foi injustisadu? Nton, na kel momentu ki bu é algen ta ser injustisadu, bu ta pasa pa frenti pa bu rizolve. Pamodi? No, mi N foi injustisadu la na infansia, N ka ta dimiti, N ka, ningen ka ta injustisa-m más, má tanbe N ka ta dexa ningen pa ser injustisadu. Nton, na kel momentu la, ki ta aji kuzê? É bu kriansa ki é imuson. Nton, óra ki kel razon ki el pi adultu ben reaji, na kel 5 sugundu, lenbra ki foi kel puder di 5 sugundu, djo ka faze asnera. N ta da-u razon na un kuza li big time. Bu sabe ma mi N ten un ripitison di padron ki N ta faze di nha pai. Parse N kustuma fla kel kuza li na podcast. Bu sabe ma mi N ten un tendénsia di labanta sédu, djobe trabadju pa N bai faze tudu kuza pa N oi nha pai ta faze-l tudu ténpu di se vida. Mi N ten un paranoia ku kel-la. N ten ki ta labanta pa N kóre tras sima ki nha pai ta kóre. Bu sabe ma gósi ki N ta N ta panha nha pick-up N ta roda N ta N ta fika ta lenbra sô ma nha pai ta fazeba el. N ta fla se, mi ki sta faze-l gósi. N sa ta sai N sa ta kontrola nhas kuza. Nton, un di kes ripitison di padron, si bu ka kebra-l, bu ka risiginifika-l, bu ta pasa pa bu fidju. Ago li, Adelcia, mó ki N ta kebra-l? Mó ki N ta risiginifika-l? É un kuza bon? Na alguns sin, na alguns nau. Mas, será ki bu ta xinti ben? Será ki el ta faze-u ben? Pa ora ku para ku fla si, N ka kre ba trabadja, ma nau, ómi ten ki ta hustle, ómi, ómi ten ki ta luta, ómi ten ki ta sakrifika. Sô ki txeu algen ta konfundi work hard ku work smart. Traduzi. Trabadja riju, trabadja intilijenti. Yeah, trabadja riju, trabadja Nton, intilijenti. txeu vês, pur izénplu, N ta oia nha mai ta, pur izénplu, óra ki N ka bai salon, Abo nton inda bu ka bai salon? Abo ka sa ta ba trabadju? Abo sa sabi? Abo kel-li? Mas, kansera di korpu, kansera di menti é pior kansera ki ten. Ah, ya, agree ku kel-la, N ta agree ku kel-la. Pamodi kansera di korpu bu ta deta, bu ta durmi, bu ta rilaxa. Kansera di menti. Mas, pode ka bai trabadju, ma na bu selular bu sta so ta trabadja. Na bu kadernu bu sta so ta trabadja. Na livru bu sta so ta trabadja. Mas na mundu di oji, pa maiorias, non pa tudu, trabadjador é kel ki ta po mo na masa. Mas, na verdadi, kel-la é kuzê? É un trauma, é un ripitison ki nu karega. Ago, alel-sa, mo ki N ta diskubri, ou seja, mo ki N ta kebra kel-la, mo ki N ta risignifika? Ya, kel-la é nha pergunta ki N ten pa bo. Ya. Óra ki bu diskubri kenha ki el é pi é. Ok. Bu se ma si bu ka sa ta poi kel mo na masa, sometimes bu ta work hard ti ki bu ta kre bu ta kresce ti ki bu ta sai na un level ki bu ka meste nen poi kel mo hard na masa, ma bu ta xinti dentu bo ma su ka sa ta poi kel mo hard na na masa ma something is wrong, something ta kai. Yeah. Something ka ta sta dretu. No, N ten ki ta trabadja, N ten ki ta poi mo. No, ki bu podia serba so brain, but bu ten ki ta poi mo. Pamodi É un- kuzê? La na infância, por exemplo, na Cabo Verde nu kumesa ta trabadja pikinoti. Pamodi bu pode ta trabadja pikinoti. No labanta bu ba faze. Por exemplo, mi N ta lenbra, axu ki N tinha uns 10 anu ô 9 anu, nu ta ba panhaba agu na xafaris anti manxe. N ta lenbra ma mi N ta baba sénpri N ta djongu, N ta fika pa tras. Na ki zóna, na ki zóna? Vila Nova. Nton N ta fika ta djongu, óra ki N ta odja dja sta la frenti ta bai, óki N odja tudu sukuru N ta kóre. Mas imajina kriansa, N ta lenbra un bês tive un sinhora ta pasa, el ta bai rápidu, el ta poi se lata baxu di di brasu, el ta bai. Ami sénpri N ta fikaba pa tras. Nton el pasa, el tinha kel lata, konformi mi N sa ta bai divagar na kel sonu, kel lata di sel da-m na rostu, N ten kel sinal pa oji, da korta-m. Mas, N kumesa ta pô mô na rostu, N ta grita, N sa ta grita, N sa ta grita, mas mi nhas primas es ka sa liga-m, pamodi ker dizer, mi medu ke da-m, pamodi mi senpri N ta fika pa tras. Kandu ki es ben intendi, ki es ben txiga na mi, ki es ben odja-m, sangi ya tomaba tudu kau, ki na fin nha prima ba briga ku kel minina, da un monti konfuzon. Pamodi Desdi pikinoti bu ta kriadu bu ten ki trabadja. Algen ten ki ser trabadjador. Bu ten si bu ka trabadja bu ka ta da algen. Nton bu ta karega un krensa, N ten ki trabadja pa N da algen. Si N ka trabadja N ka ta da algen. Nau, bu ka ten ki trabadja pa bu da algen. Abo ja é algen. Nton, li ki bu ta odja txeu algen ta ka ta intende se valoris, ka ta intende se prinsípius. Nton, óra ki bu diskubri ken ki bo é, li bu ta odja, nau, nhas valoris, nhas prinsípiu. Pur izénplu, gósi li N pode fla-u si, LP, bo é prigisozu. Bu pode djobe kel algen ta fla, ok. So what? Má si bu ka sta trabadjadu sabendu ken ki bo é, pa bu sabe bus valoris i bu prinsípiu, bu ta ba noia. Dja kel óra bu ten ki ta mostra-l, Ka, kuzê? N ka trabadjador? Djobe nha kaza, djobe kuzê ki N faze, bu sabe kantu óra ki N ta labanta? N ta labanta sinku óra. Kel óra bu ta xinti grandi pamodi, uau! N ta labanta 5 ora, N ta roda nha troka, N ten ki ta li, N Ma ten si ki bu sabe ken ki bu é dja óki fla-u kel-la dja ka ta Ka ta balau. ka ta balau, ya. Ka ta balau. Ya. Nton, pur izénplu, N ta traze li pa parti di mudjeris. Txeus mudjeris ki ta fla, Ami é indipendenti. Mudjeris, un amor pa nhos. N ten paixon pa nhos. Nton, kes mudjer ki ta fla fiminista. Nau, ami é indipendenti. Ami N ta faze mi so. Mi N ka meste ómi. Kel-la é un diskulpa. Ka ten ningen ki ka meste ningen. Si bu ka mesteba ómi, na Bíblia Deus ka ta flaba Eva, ka ta flaba Adon, Não é bon ki un ómi steja sô. El ta dexaba sô Adon, el ka ta fazeba Eva. Ah, dexa, tanbê pur isu ki Eva pô-nu na u ki nu sta na mundu. Ei, kel-li é otu kazu a parti. Mas el fla, Não é bon ki un ómi steja sô. Nton, pur izénplu, N ta traze-u un pontu sinplis ki na kel pontu di i mudjer ta fla-u mi é indipendenti N ka meste ómi. Oji en dia bu ta poi mudjer ku ómi bu ten ki ba analiza ken ki é ómi ken ki é mudjer. Ya. Pamodi ses feminismu dja parti pa es ta karega tudu. Nau, mi N ka meste ómi, mi N ta karega pizadu, mi N sabe pinta, mi N sabe kel-li, mi N pode karega. Mas akredita, kel N sabe, N sabe, N sabe, bu sa ta afasta kuzê? Kel parti inportanti na bo, kel isensial, kel proteson, kel direson, kel distinu. Prinsipalmenti mudjeris fiminista é mudjer ki ten kuzê? Prubléma di paternidadi. Kuzê ka kria ku. Ka kria ku ses pai. Ses pai, right. Nton, automátikamenti óra ki bu ka kria ku bu pai, bu ta karega raiva, bu ta karega ódiu, bu ta karega mágua, bu ta karega rankor, bu ta karega rivólta. Nton, óra ki bu karega tudu kes la, ta txiga un pontu, é tipu ki bu ta kria bu própi proteson. Nton, oji, pur izénplu, antis, kel spreson, N ta, txeu algen ta fla si, Adelcia, é difísil. I mi N ta txá nha kabésa difísil i mi N ka ta txeu óra N ta N ta odjaba algen ta fla, no, kel-li nu ka ta da pamodi el é difísil. Má kel algen ki N ta fla é difísil nu ta kaba pa vira buddy, nu ta fika trópa. Txiga na un pontu di tantu, tive un treinamentu ki N ba faze i nu ta fazedu grupu pa skodje líder ku visi-líder, má mi N ta krê sukundiba Dos bes N kodjedu komu lider i visi-lider. Ma mi na kel kori di ka kre ser, automatikamenti es ta es ta vota. Ora ki es vota na mi, mi N ten ki ser lider. Ma agora Adelcia ta lidera era kenha ki N ta lidera na kes grupu? So otus Adelcia. Difisil. Nton mo ki N kumesa ta intendi na verdaderu difisil? Ki oji N ta fla ka izisti algen difisil, izisti algen maxukadu. Izisti algen sufridu. Pamodi óra ki bu sufri, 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 bu foi maxukadu, bu foi umilhadu, bu foi maltratadu, bu foi kritikadu, ta txiga na un pontu, bu ta panha un kapa, bu ta bisti un maskra, ningen más ka ta faze-m sufri, ningen más ka ta umilha-m, ningen más ka ta maltrata-m. Nton kuzê ki es ta faze? Automatikamenti óra ki bu ba faze-s, el ta adianta-u. Nton, maxukadu ta maxuka, abuzadus ta abuzadu ta abuza i umilhadus ta umilha, tudu kel ki bu foi bu ta torna. Nton, automatikamenti ora ku faze kela, i oji, Anel fla, Komu asin algen difisil ka ten? Nau, ten algen maxukadu. Nton, ta konsigi disifra kel algen ma é un algen maxukadu. I na kel momentu, kuzê ki N ta odja-l? Mó ki N ta konsigi disliga, ô seja, mó ki N ta konsigi kebra kel objeson di dureza ô di difísil? Odja ku un odju di konpaxon. I maioria di kes algen la, supostamenti maioria, é más aroganti, é más prepotenti, é algen ki tipu el ten ki ta mostra-u ma el é fórti pa bu ka má déntu di el é un exselenti pesoa, é un korason amável. Kel se fórma é grita di fla-u, da-m bu atenson, ama-m. N krê sta djuntu ku bo. So, pur izénplu, el krê txoma-u bu atenson, el ka sabe fórma di txoma-u bu atenson, nton ten fórma ki el ta txoma kuzê? El mostra-u se prepotênsia, el mostra-u se arogansia. Pur izénplu, ô el ten ki ta infeta, ô el ten, el ten ki ta mostra-u ma el ten pósi. Nu sta ta fala na mudjer ku maridu, nu sta ta fala na jeral? Na kel pontu li é jeral. Agora, na mudjer, un izénplu N ta torna da-u Un di kes pontu ki txeu mudjer ta kumesa ta fla si, Nau, ami N pode, mi N ta konsigi. Bu sa panha, bu sa ta afasta bu fiminismu di bo. Pamodi óra ki bo é fiminina, ten sértus kuzas é ka pamodi bu ka ta faze. Nau, bu pode faze, mas é ka é di bo. É ka é bu funson. É ka é di bo. Un ómi ta faze-l midjór ki bo. N ta lenbra, trazendu kel pontu li pa Jó. Un dia N ba, N ba vizita-l, el sa ta fazeba un mudansa i staba três ómi la, três ómi. El fla si, Jó, N sa ta expõe bo, ok? Má es ta fla, humilhason traz a kura i a kura traz a libertason, mudansa. E kumesa ta, kel ómi sa ta karega kuzas ta leba, e txiga e pega kel box piringa ku koxon, e fla si, Pega nu bai! N fla-l, Nau. E fla, Nau, e ka pizadu. N fla-l, Más uma razon ki N ka ta pega. N fla-l, Ami N sa ta trabadja na nha fiminismu, nton kel-la é ka nha trabadju, kel-la é trabadju di ómi. Ómi sta li. Nton, automátikamenti, e ka piza, nu bai, nu ta konsigi. Nau, N ka meste konsigi. Si ka staba ómi li, Aí nu ka tinha otu opson, bu ta faze. Nton, automatikamenti, na kel momentu la, kuzê ku sa ta faze? Bu sa diminui puténsia di kel ómi. Izatu, ya. Pamodi el e pode faze. Pur izénplu, na un viaji, Bu ta odja ta pasa frenti karega maleta. Ei, pa kuzê ku tene omi? Ya, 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 pa kuzê ku Bu sta tene omi, intende? right? Nton bu kre pega kel puténsia ki ke é di bo, ki é ka bu funson, pa bu faze, pa bu mostra kel algen, nau, N pode faze. Mas kel N pode faze, automatikamenti bu sta ta grita, N ka tive kel proteson, kel direson. Undi ki el ta ben? Di pai. Pamodi pai é proteson, Pai é direson, Pai é distinu, Pai é provedor. Nton, é Pai ki ta provê, é Pai ki ta proteje, é Pai ki ta diriji i é Pai ki ta da-u kel autoridadi. Nton, pur isu ki la automatikamenti bu ta odja mudjeris, pô, ten txeu ki alvês óra ki txiga nha bera ku un sértu atitudi, ta fla, Bo é mudjer viril. Mudjer viril ker dizer maskulinu. Kel Si mudjer kel-la ki ki N ta pensa di bo, má dja N dja kumesa ta mostra-m kel otu ladu, ya. Bo é Nton, feminista, antis ya. N tinha el txeu pamodi É kela, pur izénplu, é traze-m txeu konflitu na relasionamentu. Pamodi óra ku ka ten prezénsa di pai pa fla si nau, bu ka pode faze. Nton ta txiga kel pontu ki bu ta fla si, nau, ningen ka ta manda mi, N ta faze. Nton si ómi, txeu mudjer, pur izénplu, ómi ki ta fla-u si, nau, N ka kre pa bu bai, nau, mi bu ka ta manda na mi. É pamodi bu ka ten un prezénsa maskulinu di fla-u, nau, ei, bu ten limiti. Ei, é ti li. Nton, kel é un parti ki ten ki ser trabadjadu. Nton, é un di kes parti ki N trabadja. Nton, oji é un treinamentu, pamodi N ten ki ta lenbra nha kabésa, Ei, bo é feminina. Ei, bo é femininu. Nton, li ki ta entra submison, li ki ta entra tudu kes pontus li ki bu ta odja txeu mudjeris ka ta para na relasionamentu pamodi kuzê? Falta di Di feminismu. feminismu, ya, exatamenti. So, na un relason, kal ku ta atxa ma é funson di un ómi, un funson di mudjer? Pur izénplu, últimu palavra sénpri ten ki ta ben di maridu. Mas, a partir di kuzê? Di un konsentimentu di es dôs. Nton, txeu algen bu ta pergunta kuzê ki é submisa. Antis, pur izénplu, N tinha na nha mentalidadi, nau, submisa é ser tapeti. Nau. Submisa, pur izénplu, na bu pontu di vista, kuzê ki é submisa pa bo?